Türkiye'nin kıyısı olan denizlerin en büyük silahlı güçlerinden birisi olan Türk Deniz Kuvvetleri, halihazırda hizmete aldığı yeni nesil gemiler ve inşa faaliyetlerini sürdürdüğü projelerle birlikte sadece yenilenmekle kalmıyor, aynı zamanda yerli sistemlerle daha da caydırıcı hale geliyor. Gelinen noktada Türkiye, Avrupa'nın tamamında üretilenden daha fazla askeri gemiyi tek başına inşa ediyor. Denize indirilen her gemi, giderek daha fazla kendi kendine yetebilen bir gemi inşa sanayi hedefiyle yola çıkan Türkiye'nin gemi inşa sanayisi açısından önemli bir başarıyı temsil ediyor. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamalara göre, ilerleyen dönemde Türk Deniz Kuvvetleri'nde görev alması planlanan farklı tipte ve farklı sınıflarda 31 farklı platformun inşası ve proje ilerlemesi aynı anda devam ediyor. Peki bu kadar geminin inşa edilmesi Türk Deniz Kuvvetleri'nin geleceği hakkında neler söylüyor? Eş zamanlı yürütülen projeler, mevcut dış satımlarla birlikte düşünüldüğünde Türk savunma sanayisinin deniz sistemleri alanındaki geleceğine yönelik neler anlatıyor? Şahlan artık ey deniz, şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuşuz uğruna, biz bu coşkun suların. Ruhumuza dalgasız, ölçüler dar geliyor. Deniz Harp Okulu Marşı'nın başlangıcını oluşturan bu dizeler, aslında Türk donanmasının geçmişte elde ettiği bilgi, birikim ve tecrübeden yola çıkarak geleceğe yönelik vizyonunu en iyi özetleyen cümleler olarak kabul edilebilir. 2025 yılı Türk donanması için oldukça hızlı başladı demek yanlış olmaz. 2 Ocak'ta yapılan ve 2025 yılının ilk basın bilgilendirme briefingi olan toplantıda yapılan açıklamada, TF-2000 Hava Savunma Harbi Muhribi, Milli Uçak Gemisi ve Milli Denizaltı projelerinde ilk saç kesimlerinin yapıldığı ve projelerin inşa faaliyetlerinin başladığı açıklandı. Bu açıklamalardan kısa süre sonra Türk Deniz Kuvvetleri için milli gemi ya da daha bilinen adıyla Milgem projesi kapsamında üretilen ve İstif sınıfının 2 ve 3. gemileri olarak bilinen TCG İzmir ve TCG İzmit gemileri 48 saat arayla denize indirildi. İstif sınıfının 4. gemisi olan TCG İçel'in de yakın zamanda denize indirileceği tahmin edilirken aynı sınıfta olan bir başka geminin inşa faaliyetleri de sürüyor. 31 parça projeyi yapıyoruz ama bunun yanı sıra bir de farklı çalışmalarımız da var. Yani orada 31 parça içinde insansız deniz araçlarımız da var ama insansız deniz araçlarının farklı versiyonlarının da çalışması var. Yani bu 31 rakamı proje olarak doğru, sayı olarak küçük teknelerde çok daha fazla olacak. Buna da öncelikle dikkat etmemiz gerekiyor. Bu çok büyük bir yatırım, milyarlarca dolarlık bir yatırımdan bahsediyoruz burada. Ve şu anda hedeflenen %90 yerlilik olması. Şu anda %80'leri yakaladık ve geçtik. Ama ana hedefimiz şu anda %90 yerliliği yakalamak. Yani bu ne demek oluyor? Artık mümkün olan maksimum yerli katkıyı koymaya çalışıyoruz. İşte son açık deniz karakol gemilerimizde jeneratörler yerli olarak üretildi. Gitgide belki de yakın bir gelecekte sevk sistemlerini yerli olarak üretmeyle ilgili alternatif çözümler aramaya başlayacağız. Bu sayede de teknoloji geliştiren, şimdi silah sistemlerini geliştiriyoruz. Sensör sistemlerini iyice yerleştirdik, İstif sınıfındaki gemilerde gördük. Artık tek yabancı kritik alımı sevk sistemlerinde yapmaya devam ediyoruz. Ki tüm dünya açıkçası aynı şeyleri kullanıyor, sevk sistemlerini kullanıyor. O yüzden o konuda bir zafiyet içinde değiliz. Ama eğer maliyette rekabet edebilirsek onları da yerleştireceğimize eminim. Türkiye, halihazırda Avrupa'nın tamamında üretilenden daha fazla askeri gemiyi tek başına inşa ediyor. Denize indirilen her gemi, giderek daha fazla kendi kendine yetebilen bir gemi inşa sanayi hedefiyle yola çıkan Türkiye'nin gemi inşa sanayisi açısından önemli bir başarıyı temsil ediyor. Bu durumu yerlilik oranlarındaki artış üzerinden de görebilmek mümkün. Milgem kapsamında inşa edilen ilk gemi olan ada sınıfı korvetlerin ilk gemisi TCG Heybeli Ada'nın yerlilik oranı %60 ila 65 oranında olurken İstif sınıfı gemilerde bu oran %80'e çıktı. Türk donanmasına yeni platformlar kazandırabilmek için yürütülen çalışmalarda şu an için bir uçak gemisi, bir hava savunma harbi muhribi, bir milli tasarım denizaltı, 7 istif sınıfı fırkateyn, 6 açık deniz karakol gemisi, 8 modern çıkarma gemisi, 1 modern mayın avlama gemisi ve bir hücum bot inşası ve proje ilerlemesi devam ediyor. Hisar sınıfı gemiler, olası bir savaş durumunda kısa sürede silah yükünü arttıracak şekilde tasarlandığı için kriz zamanlarında silah yükünü arttırarak tam manasıyla bir savaş gemisi haline gelebiliyor. Mevcut durumda inşa ve test süreçleri devam eden tüm projeler, dünyanın en güçlü donanmaları arasında yer alan Türk Deniz Kuvvetleri'nin, Türkiye'nin denizlerdeki hak ve menfaatlerini korumada, bölgesel ve uluslararası güvenliğe katkı sağlamada önemli görevler üstlenmesi açısından oldukça önemli olarak tanımlanıyor. Peki Türkiye neden bu kadar yoğun şekilde yeni savaş gemileri üretmeye çalışıyor? Bu sorunun aslında birden fazla cevabı mevcut.
İlk olarak Türkiye Cumhuriyeti Donanması, hali hazırda elindeki mevcut platformlarla uzun süreler denizde kalabilecek yetkinliğe sahip olsa da, elindeki mevcut sistemler yaşlanmış durumda. Türk Deniz Kuvvetleri'nin elinde bulunan Gabya ve Yavuz sınıfı fırkateynlerin yaşı 40'a yaklaştı. Doğu Akdeniz'de yaşanan gelişmelerin ardından bu bölgede daha çok varlık göstermeye başlayan Türk donanmasının kendisine verilen görevleri daha rahat yapabilmesi adına yeni ve daha kabiliyetli platformların donanmaya katılması önemli ve zorunlu bir gelişme. Türk savunma sanayi, Türk donanmasını daha yeni ve kabiliyetli sistemler kazandırabilmek için bu amaçla hücum bot, fırkateyn, denizaltı, modern çıkarma gemileri, mayın avlama gemileri gibi birden fazla sınıfta geminin inşası ve geliştirilmesi maksatlı projeler üzerinde çalışıyor. Yerli imkan ve kabiliyetlerle geliştirilen çözümler dışarıdan yapılacak bir alıma oranla daha ucuz olurken, aynı zamanda olası bir tehdit üzerinde sahip olduğu kabiliyetlerin bilinmezliği sebebiyle daha caydırıcı olabilecek potansiyele sahip oluyor. Tüm bunlardan ayrı olarak yerli sistemlerin tercih edilmesi, kriz zamanlarında mühimmat veya alt sistem tedariğini daha kolay hale getirirken, aynı zamanda olası ambargoların oluşturabileceği olumsuzlukları en aza indiriyor. Bunun en yakın örneklerinden birisi, Almanya'nın uzun süre boyunca Türkiye'ye füze, torpido ve deniz platformu yedek parçalarından oluşan 336 milyon avroluk satışı onaylamaması oldu. İlgili satış, Türkiye'nin tedarik istediği sistemlerin muadillerini kendi imkanlarıyla geliştirmesiyle birlikte onaylanmıştı. Donanmanın kendine uçak gemisi gibi daha büyük platformlar kazandırmaya çalışması ise bir diğer nedenin en önemli göstergesi olabilir. Kamu ve özel tersanelerin işbirliği yaparak yürüttüğü projeler, Türk Deniz Kuvvetleri'nin sadece Türkiye'ye yakın sularda değil, Afrika ve Hint Okyanusu kıyıları başta olmak üzere birçok bölgede bayrak göstermek istediğinin bir göstergesi olarak tanımlanıyor. Hali hazırda Libya ve Somali gibi uzak coğrafyalarda varlık gösteren Türk Deniz Kuvvetleri, görev alanı ve menzili genişledikçe bu noktada bir olumsuzlukla karşılaşmamak adına TCG Derya gibi denizde ikmal muharebe destek gemilerine de önem veriyor. Özellikle ilerleyen dönemde milli uçak gemisinin de hizmete alındığı bir gelecekte ikmal ve lojistik destek gemilerinin kabiliyet ve sayı bakımından artacağı söylenebilir. Tüm bunlardan ayrı olarak birden fazla insansız deniz aracı projesinin devam etmesi de Türkiye'nin donanmasını geleceğe hazırlama konusunda kararlı olduğunu gösterir nitelikte. Bu şu andaki durumumuz iyiye giden bir durum. İkiye ayırmamız gerekiyor bunu. Öncelikle ana hedefimiz uzak denizlere, yani açık deniz donanması olma yolundaki adımlarımız. Zaten bu yönde çalışmalarımız vardı ama bu ilan edilen projelerle birlikte artık biz Türk donanmasını okyanuslarda görev yapabilen, sınırların ötesinde konulara müdahale edebilen bir donanma olarak görmeye başlayacağız. İki, insansız deniz araçları kısmı. Bu da özellikle bizim yaptığımız insansız deniz araçları küçük sınıflar olduğu için yakın denizleri insansız deniz araçlarıyla koruma üzerine ayrı bir stratejiye gidiyoruz ve bu dünyada bir ilk olacak. Onu söyleyeyim. Yani şu anda dünyada bizim gibi insansız deniz araçlarını kullanıp bir konsept oluşturmaya çalışan başka bir donanma bu kadar net yok. Bunun da faydalarını görmeye başladık. İşte Katar'a ihracat oldu. Pek çok diğer Körfez ülkesinde de açıkçası ihracat potansiyelini barındırıyoruz şu anda için. Türk savunma sanayinin sadece Türkiye için değil, dost ve müttefik ülkelerin isterlerine yönelik çözümleri de oldukça dikkat çekici. Asya'dan Avrupa'ya kadar uzanan geniş bir alanda kendisine müşteri bulan kamu ve özel tersaneler, bu alanda müşterilere sundukları çözüm odaklı yaklaşımlarla oldukça dikkat çekici hamleler yapıyor. Bu anlamda bakıldığında Türkiye'nin ilerleyen yıllarda bu pazarda önemli bir oyuncu olması oldukça muhtemel. Yerli üretimde gerçekten daha uygun fiyatlarla, çok daha rekabetçi fiyatlarla üretim yapıyoruz. Bu bir gerçek. Çünkü nitelikli insan kaynağı maliyetimiz Avrupa'ya ve bizim çünkü ürünleri aldığımız Amerika ve Avrupa'ya göre daha uygun. Bunun yanı sıra üretim üzerinde bir çeşitlilik ve yaratmaya çalışıyoruz. Bu da bizim maliyetlerimizi aşağı çekiyor. Yani şu anda Türkiye'de üretilen çok özel ambargoya tabi olan birkaç tek adet ürün haricindeki bütün ürünlerde maliyetlerimiz çok daha uygun. Yani sadece kendi yaptığımız için ucuza mal etmiyoruz. Bir de bunun insan kaynağı kısmı var. Kendi işçimize, kendi mühendisimize, kendi nitelikli insan kaynağımıza bir değer yaratıyoruz, iş yaratıyoruz. Yani dışarıya verdiğinizde bütün bu değeri yabancı ülkenin işçisi için yaratmış oluyor. Nitekim Yunanistan'a bu konuda çok bir örnek, acı bir örnek olarak bakabiliriz. Fransız tersaneleri çalışırken Yunan tersaneleri yatmakta. Yunan tersanelerini iyileştirmek için milyarlarca euro yatırım yapmaları gerekiyor. Fakat Yunan savaş gemileri Fransız tersaneleri yaptığı için o yatırımı yapacak bir kaynak oluşturdular. İşte biz burada kendimiz yaptığımız için tersanelerimizi çok daha rekabetçi duruma getirebilecek öz kaynağı biz onlara savaş gemisi imal ettirerek yaptırmış oluyoruz. Bu yani sadece olayı daha ucuza yaptık diye görmemek gerekiyor. Aksine
teknoloji kazanıyoruz, altyapı kazanıyoruz ve nitelikli insan kaynağı kazanıyoruz. O yüzden çok önemli bir şeydir kendimizi yapması. Bu sadece maddi anlamda değil, diplomatik ilişkilerin de güçlendirilmesi ve Türkiye'nin daha etkili bir aktör olması yönünde oldukça önemli bir gelişme. Savaş gemilerinin stratejik alımlar kapsamında değerlendirildiği göz önüne alındığında, Türkiye'den savaş gemisi almayı planlayan ülke sayısının artması, Türkiye'nin uluslararası arenada daha söz sahibi bir ülke olmasını da beraberinde getirebilir. Üretilen platformların alt sistemlerinin de büyük oranda yerli çözümlerle geliştirilmiş olması, Türk donanmasının caydırıcılığını arttırırken, olası müşterilere yapılacak satışlardaki kar payını arttırıyor. Müşteri ülkelerin isterlerine göre kısa süre içinde gemilerde yapılabilen değişiklikler, Türkiye'nin bu alanda elini güçlü kılan kartlardan birisi olarak biliniyor. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün'ün yaptığı açıklamalara göre ilerleyen dönemde Türkiye'nin bu alanda yeni müşteriler bulması da oldukça muhtemel. 2024 yılı değerlendirme ve 2025 yılı hedefler basın buluşması toplantısında konuşan Görgün, yeni yılın ilk önemli faaliyetlerinden biri STM İş Ortaklığı'yla İstif sınıfı fırkateynlerimizden TCG İzmir ve TCG İzmit'in suya indirilmesi oldu. İnşa faaliyetleri hız kesmeden devam edecek. Biz bu projeleri hayata geçirirken bir yandan ordumuzun ve donanmamızın ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Diğer yandan dost ve müttefik ülkelerden bu fırkateynlere yoğun bir talep olduğunu da belirtmek lazım. Şu anda inşa edilen fırkateynlerimizin uluslararası müşterileri olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz demişti. NATO'ya savaş gemisi ya da lojistik destek gemisi satabilmek, lojistik destek gemileri de savaş gemileri kadar komplike gemilerdir. Özel bir durum. Portekiz'e yapıldı bu satış. Portekiz zaten denizci bir ülke olarak tüm dünya tarafından kabul edilen ve bilinen bir ülke. Siz o ülkeye böyle bir satış yaptığınız zaman sizin artık kaliteniz dünya standartları, yani dünya standardı bile değil, NATO'nun yüksek bir standardı vardır. Çin gemilerine göre çok çok daha nitelikli gemilerle yapılmaktadır. Siz şu anda artık bu sınıfta İngiltere, Fransa, İtalya neyse siz de olsunuz. Kendimizi hiç daha aşağı görmenizi gerektiren bir durum yok. Amerika'dan daha iyiyiz. Şu anda Amerika bizim kadar çok adetli gemi üretemiyor. Çok çok özel gemiler üretiyor. İşte nükleer denizaltı üretiyor. Çok büyük amfibi gemiler üretiyor. Nükleer uçak gemisi üretiyor. Ama baktığınızda bizim gibi fırkateyn üretmeyi hala daha başaramadı. Birinci fırkateyni 2 yıl önce çoktan göreve alınması gerekiyordu. Hala inşası. Bazı konularda Amerika'dan dahi iyi durumdayız açıkçası. Ama tabii ki onların özel durumları var. Üretilen yeni platformlar, Türk donanmasının gücünü arttırırken mevcut sistemlerde modernizasyon sürecinden geçiriliyor. Bu kapsamda Barbaros sınıfı gemiler, yarı ömür modernizasyonu çerçevesinde yerli sistemlerle daha yetenekli hale getiriliyor. Türk donanması, düzenli olarak gerçekleştirdiği tatbikatlarda Karadeniz, Ege ve Akdeniz'de aynı anda çok sayıda gemiyle eğitimler yaparak harbi hazırlık seviyesini gözler önüne sermekte. Bu tür geniş çaplı tatbikatlar ve milli günlerde donanmanın çok sayıda gemiyle varlık göstermesi, koordinasyon ve planlama seviyesini anlamak açısından büyük önem taşıyor. Yeni gemi inşa faaliyetleri ve modernizasyon projelerinde ağırlıklı olarak yerli sistemlerin kullanılıyor olmasıysa, gerek bilinmezlik avantajı, gerekse de mevcut savunma sanayi ekosisteminin güçlenmesi açısından oldukça değerli adımlar. Ayrıca alt sistemlerin yerli hale getirilmesi savunma sanayi ekosistemini de daha güçlü hale getiriyor ve doğrudan diğer projeleri de etkiliyor. Tesis kapasitesini arttırmaya çalışan Türkiye'nin bu konuda attığı en önemli adımlardan birisi de Aksaz deniz üstünde kurulan yeni tersane oldu. Bu tesisin açılışı sırasında Mersin'e de benzer bir tesisin kurulacağı sinyali verildi. Yeni açılan tersaneler, bakım ve modernizasyon gibi birçok önemli konuda vereceği hizmetle Türkiye'nin elini oldukça güçlü kılacak hamleler. Bu tabloya özel tersanelerin sahip olduğu savaş gemisi üretim yeteneklerini ve satış potansiyellerini de eklediğimizde bu alanda sahip olunan potansiyelin büyüklüğü daha net anlaşılabilir cinsten. Şimdi baktığımızda sadece NATO'ya yapmakla beraber bir de bir sürü ülkeye genişlemeye başladık. Çünkü artık gemi inşaat sanayimiz, denizciliğimiz kendi kabına sığamayacak durumda. Yani sadece Türk donanmasını besleyerek büyüyemeyecek durumda. O yüzden mutlaka ihracat yapmalıyız. Tersanelerimiz ve bakanlığımız bunun çok farkında ve özellikle işte STM, ASFAD vesaire gibi kurumlarla bunları sağlamaya çalışıyoruz. İşte daha önce bir yurt dışı ihalede birinci STM, ikinci ASFAD, üçüncü gene bir Türk tersanesi. Yani ihalenin kazanan sıralaması böyleydi. Ve bu yurt dışı bir ihale. Yani gördüğünüzde bayağı ciddi kendi aramızda bile rekabet ederek iş kazandırmaya çalışıyoruz ülkemize. Bu da bir büyük avantaj sağlıyor bize. Sürdürülebilir hale getirmek için denizciliği ve Türk askeri gemi inşaat sanayini biz yurt dışında çalışmak zorundayız. Özetlenecek olursa, Türk Deniz Kuvvetleri'nin ilerleyen yıllarda geniş bir alanda varlık göstermeyi planladığını söylemek mümkün ve bu plan yerli sistemlerle hayata geçiriliyor.
Daha önce yaşanan askeri ve politik gelişmelerden edinilen tecrübeler ışığında yapılan hamleler, daha caydırıcı sistemlerin gelişmesine kapı aralarken bunu maliyeti olabildiğince düşürerek hayata geçiriyor. Videonun sonuna gelirken Türk donanmasının bu konudaki kararlılığını anlamak için belki de başta yaptığımız gibi bir kez daha Deniz Harp Okulu Marşı'na bakmamız gerekiyor. Bu ölümsüz sulara her adanmış can bizim. Her savaşın bahtını zafer yazan kan bizim. Türküz, Leventoğluyuz, Vira Demir şan bizim. Kalyonlara yön veren kutlu rüzgar geliyor. Türkiye'nin kıyısı olan denizlerin en büyük silahlı güçlerinden birisi olan Türk Deniz Kuvvetleri, halihazırda hizmete aldığı yeni nesil gemiler ve inşa faaliyetlerini sürdürdüğü projelerle